Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon. Aldaw kita ngunyanin Webes, petsa 29 na kan bulan kan Hulyo, taong 2021. Kami ang sa indong perming nakakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Ako man po, at sa indong lingkod, siyempre pa, Joshua Martinez, ang Mr. Siram kan Bicol. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo. Kami na pagkahapon mga kaaksyon. Live kitang nadanawag sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Ragon Birak, Catanduanes. Live na live man kita siyempre pa sa Facebook Live, kan Facebook page, kan Action Ko Center. Kaya pwede ka mong magpa-shoutout, pwede ka mong mag-comment, pwede ka mong magpaabot kan sa indong mga reaksyon, opinion, pwede ka mong magpaabot kan sa indong mga problema, inagrangay sa Facebook page. Live na live kan Action Ko Center, Tabang Ora Mismo. Ayan, live, partner. Maubang kita mo niya na pagkahapon. Medyo naugma ko, tagaroon niya ako ang buko, medyo may naglaylay na nahiro sukwang ko Nairo sa pusing kan buhok. Nahiro Ayaw ka na kan partner. ibang klase Ano yan? Upoy-upoy? Or parte kang Teletubbies? Garo naubusan na ako ng gel kaya nagkulang Pero partner, narinig paro ko, it's pink day today. Ay, pink na pink. Ayan, medyo dark pink ako, sa imo light pink. Ini na mga paborito kong kulay. Aram Pati mo, yan mga pangloob ko, pink. Strong and real men wear pink. Ayan. Tama? Tapos nariparo ko lang partner, garo nagtaba kitang duwa. Yung nga ni partner, despite kan sa tuyang Sa bagay, mga... partner, mas maray na ining malusog tayo. Dahil Alam mo kung bakit? halatang nagtitios kita partner. Hindi. Ano? Mas mabuti na yung malusog tayong tingnan sa TV. Kasi kung mangayayat tayo, ay magre-reflect yan sa bus natin. Correct, partner. Baka sabihin nila, napapasma tayo. Ayan. Ang importante, partner, sabi dapat. Ngayong malusog tayo, ibig sabihin, magaling mag-alaga ang bus natin. Ayan. Magaling magmahal. Diba? Ibig sabihin, Nananaba tayo. Yan. Ibig sabihin kan, partner, aside kan mga natatabangan, natatawan taning maray na pag-asa, ang puso ta, partner, na dakula man. Or sa sarong lado, kaya nananaba tayo dahil mga unasin tayo.
Kaman sana. Unasin. English iyan kan mga unasun. Yan, Onazin. Scientific name. Oy, pwede ka mong mag-text sa mga number me ni partner. So mga nagdadangog dyan sa Radyo Uragon. Siyempre, nakadadangog yan na mga taga-Taplakon. Oh. Pirmi na nakantabay. Si Taplakon. Ruiz Simaprangka. Pulang yan, partner. Kamalig. Kamalig. Si Ruiz Simaprangka kan Barangay Rizal. Si Julian kan Pansitan, Hari ng Julian Saudan. Luna. Nakantabay yan pirmi. Uy, sa marina radyo. pagkahapon sa imo, Julian. Tawag kapon mo siya, Julian. Julian Julian Luna. La Luna. Ayan. Kan manong balay man nito albay. Correct. Ayan, partner si Julian. Kung hain kita, nagsusunod, partner. Nakasubaybayan. Nakasubaybay. And sa gabos-gabos na ribo-ribo na madali nang maging milyon-milyon na taga-subaybay. Ayan. Kan programang Tabang Ora mismo sa radyo at sa Facebook. Shout out muna sa 1,820 viewers Grabe. over live Facebook. Pano-pano. Maray na pagkahapon, Eric Barado, Ann Ray, Nicole Barakel, Gigi Armero, nakatutok man. Si, ano yung hapon mo ka ni partner? John. Ano yan? Ako mabasa. Okay. John Ivan Taler Bunapus. Taler. Bunafus. Dit pang Ayan. maging haler. Haler. Jay Tanael. Hello. Jonna Marie Adra. From... araw-arayo pa ni partner. Oy, partner, wibis na palan kita ngunyan naman. Yan. Sa Pit aga, sa 29 na. sa aga Kan 30. July. Biyernes. May 5,000 na manggagana partner. Sabi, uy, ang masunod na bulan da, sabi ka na ba sa kusubago duman sa, kwan? Agosto. Kuyan da, Ghost Month. Ghost month. Ang masunod Ang iyo. sabi dayan partner, dyan mo mamamatean, so kapag tiusan, so dry season, sa bulsa. Dahil ako nagtutubod kaan. Nata, ito, Dahil partner. ako nagtutubod kaan. As long na ang sarong tawo, Nagiinguan, mahigos, Ah. determinado, may goal sa buhay na dapat matarget, and nagsasarig sa mahal na Diyos, warang dimalas na bulan. Ayan. Aram mo kung partner, nata? pagtubod iyan kan mga nagkakapira, dahil nga na, sa bulan kan Enero, grabe ang ginasusan. Ah. Sa bulan kan Hunyo, irinrolan. Oh. Kaya Kaya dahil kung yan nagkatubod sinasabi yan. na August, medyo sunipis, ay so kapal kan bulsa, minanipis. Sa bagay, siguro, sa tako. Ayan, basihan ang Naramdaman partner. ko, araw kan last year. Oo. Paano man niya kung naging dimalas ang bulan kan Agosto na naka-acquire ako ki... Depende nga na yan, partner. Pero duman talaga sa mga labi-labi, so usual, na nagagastos Dahil magigusa kan na. Enero, Magigusa na, kan importante. bulan, kan Hunyo. Aram mo baga, partner, pag Hunyo, kung gulpe, nagpapakarasal. Kaya pag Agosto, busi ang bulsa. Dahil man, irinrulan. Yan, iyan nga. Irinrulan. So may mga usual na gastusan. pangyayari sa mga nagkaating Tapos, bulan. tag-urana. August. Tag-urana. Oo. Pero bago man, di bali. Sa Agosto pa man yan. Sabi nga ni baga, partner, daing matios, basta mahigos. Di bali, ta kung Ghost Month ang Agosto, kita man na duwag Ghostbuster. Kantay na to. Di ko man aramang kanta kayo. Ghostbuster! Tadadun, tadadun. May araw kayo. Maganda yun ka. Kantay gwa. Mga manyo. ka-action, marin na pagkapon liwat sa mga parantabay niya to Oh, over sabi live ko na. Facebook asin parantabay, Baya Radyo Uragon. Good afternoon, amigong Joshua and classmate Maha. Hali sa classmate. imong kaklase, Efren John Trilles. Ayan, Efren John Trillias. Yung kaklase ko sa O, kaklase mo yan. Uni pa, Master Siram and Ma'am Rems. Pag una ko brown out, tanapundo sa radyo, bigla akong nakikig. Tabusis muna palan. Ayan. Nagpo-programa na Ma'am Rems. Taplakon po ay may BHW. Ayan, hi Ma'am Aini, BHW partner. Speaking of BHW, dyan sa may Barangay Bugtong, Barangay 41 partner. O, taga dyan ang BHW sa Barangay Bugtong. Basta partner, may saro dyan na 79 years old na lola na aktibo pang BHW partner sa Oh. barangay. Oy. And sabi niya sa kuya partner, buhay siyang patunay na ako Bicol, katabang na, kasurog pa. May gusto ito partner, 79 years old. Kaya, hello nanay, Anong pangalan ni nanay? si Lola. Alat mo na, taanapong ko. Nanay Lola. Oo, pig-post ko ito partner. Si Lola, ayan, si Lola Herminia, kan Barangay 41. Oy, Lola Herminia. Nagpapaapot si Nico kung may mga magpaapot kang daraga. Nata si Nico na naman. Yalangan man ako. Ikaw baga? Ikaw baga? Or si si Ted. Nico da, Teki. Si Ted na lang, si Ted. Ano ang connection kan pagiging Teki sa paghanap ni jowa? Actually, ang jowa talaga dahil mampigahanap eh. Na kusang naabot. Kusang dumarating yan. Iyo, ako Ang paru-paru ay kusang Nadapo. dumadapo sa bulaklak at simisip-sip ng nektar. pollen grains. Yan. Ayan. At Say ang mo, bulaklak naman ay kusang bumubuka kapag may paru-paru. Sarang
bukid. Kanta ka. Bukid, Dahil ba ko man yan? paru-paru. Bubuka ang bulaklak. Dadaan ang rain. Sige, dili kita. Na Na Webes. partner. Anyway, iyan po talaga mga kaakson, dikit na paugma. At Ay. least sa tuyang aldaw niya na Ara mo ang programang ini. maging smooth. Ara mo ang programang ini. Pag-ayuda, pagtabang, pagtaunin pag-asa, pag-alalay. Siyempre, kasabay dyan ang entertainment. Ayan, yes, partner. Sa mga Pero kababayan, ngunyan, partner, tanggi ko lang. ululay kita duman sa Barangay Humapon. Duman, partner, sa Anunang. Sitio Anunang Humapon, digdi sa syudad kang Legazpi. Nata, partner, problema sa supply nin kuryente. Bakong natukar ta rin eh? Dahil pa, partner, iba yan. Iba ini? Oh, iba yan, partner. Ito pala, susuro sampul sa na ito kay Boss Joe. May problema sa iba ito, kuryente. duman ito sa inda sa Maslog. Imalnod. Imalnod. O, ngunyan, Ngunyan, partner, Sitio Humapon. Anunang Humapon. Sitio Anunang Humapon. Lampas anong na bulan na kaya, partner, na daing kuryente, iyan na naunang bita ng sityo. Diyan sa Humapon. Kung lampas ng anong na bulan, di grabe na ang problema kan Grabe mga na. kababayan ta dyan. Agrangay, partner, kan mga magurang, syempre ngunyan, lalo nakakatapos pa man lang kan pagmumudjol. Pero ngunyan, partner, na maralaugan Tapos na naman. na ang pagmumudyol kan mga eskwela, pero dahil warang kuryente, dahil pa natatapos ang pagmumuda kan mga Yan. taga Anunang sa problema. Ayan. Pero partner, iyan kaya, BAPA yan. Pero dapat baga partner, maski por paano na under BAPA, ang barangay, ang konseho, nagigibo ng nag-isporsos partner, tanganing ang problema, reklamo kan mga naunambita ng konsumidores, Ahaw! dyan sa barangay, imaaksyonan. Tama! Alagad partner, sabi subuot, igwang nakikiaram na ibang opisyal na dai nakikipag-koordinar sa konseho. Yan. Ano masasabi mo dyan, partner? Kasi dapat baga partner sa laugan barangay. Aram mo, ang pakikiaram, duwang bagay. May pakikiaram na May maray para na sa objeto. kamarayan. May Ayan. pakikiaram na para sa Karautan. ikakaray. Ayan. May pakikiaram na lalo lugod nagpapalala, nagpapadagdag ang problema. Kaya anong klaseng pakikiaram? Pakikiaram na para maresolbiran ang problema o pakikiaram para mapirwisyo ang kapwa? Oo, nakikiaram dahil namumuliti ka. Namumuliti ka? Pwede, partner. Pwedeng saruin sa Pwede, mga bagay. pwede. Kasi Sa bagay, nata, uso na ngunyan ng sa politika, kahaluyan ng madali na. problema kayan, partner, kung simpleng solusyon sana, madali, partner, matawan. Uso na, madali man sa namamalisyan mo pag malapit ng politika eh. So mga dating mga amigo, hindi na. So mga dating magkaiwal, mag-amigo na. Malapit na ang politika. Actually, partner, pikukuta-kuta na ang lado ni Kapitan. Si Kapitan Benhur Ariola Jr. Okay. Kaya Kailan? lang, sige lang, partner, ang ring. Baka busy. Baka nangungunto pa man si Kapitan. Baka may pagigibo pang paagi Or para baka masolusyonan. nagsisesta si Kapitan. Pero partner, ang ribong kan mga nagkapira, tanata nagkakaigwaning pagtiripon, pero dahil aram kan konseho. Kasi dapat baga partner, governing body. Pag sinabi mong council, kung ano man ang problema sa barangay, dapat approved by the majority, approved by the body. Depende yan, partner, sa kalipunan kan barangay council. Kalipunan ng barangay council. May mga barangay council na ang tatausan na su kapitan. Kaya sige sa naman ang sunod kan mga kagawad. Yan, saro yan partner sa Ngunyan, may mga problema. barangay naman na su kapitan kalaban kan mga konsehal. Kaya Dahil politika. nagkakasundo, politika. Igwa man na barangay na puro ugakun ang opisyal. Kaya ang nag-aasikaso, subako lugod opisyal. Igwaman partner ng mga opisyales na talagang day aram sa liyes. Tama. Day aram kung ano ang problema Bako ng lang barangay. day aram ang trabaho buda tunay na responsibilidad kan pagiging opisyal. Ayan. Kaya partner, dyan baga minalaog sa pigsasabi na minsan talagang kinakaipuhan na itong kwalifikasyon. Bato-bato sa langit ang tamaan, sigurado masakit yan. Sapol. Aber daw, maapot ako sa Indo mga kababayan. Diyan sa mga barangay nindo, mag-message ka mo, mag-shoutout ka mo digde. Hindi ba nangyayari ito? Na sa barangay nindo, igwang mga barangay official na hindi alam ang kanilang trabaho? May mga barangay official naman na sobra man ang pagkaaram sa trabaho. Oo, na minsan sa sobrang aram, master, jack of all trades, master of. Sige nga, comment kayo kung ano ang sitwasyon dyan sa mga barangay ninyo. Ayan. Actually, digdi partner sa Sitio Anunang, dapat talaga digdi partner. So mga residente dyan na apektado, Gustong sabihin, dahil ipaabot nagkakasaro, din sa inyong komento, reaksyon, Partner. babasahon mo yan. dahil nagkakasaro ang mga barangay official sa Umapon. Saro yan sa mga rason partner kasi kung nagkakasararo sinda,
makusog ninda partner na idulok iyan tong kaisay. Oo. Pero day daw partner Bako na kaapil ni Kapitan ang mga kagawad niya? day taram. Hmm. Pero partner, dapat kayan, ano ba talaga dapat? Iyan ba na problema sa arog kayan? Dapat nang isakat sa nanunungdan sa syudad? Day, actually, sa LGU? Ano ba talaga? Actually, simple man sana ini. Iyan na problema sa kwan. Garuba pa na naman ini. O ba pa? Aram mo, dapat digdi masinsinan na pakikipag-uron sa nakakalangkaw na opisyal kan nakakasakop na lugar. Kasabay na ang pakikipag-uron man sa APEC, siyempre, Para mo partner. partner, pag under BAPA, ang sarong barangay partner, Pero may problema. kairak sa mga konsumidores na religiously paying their obligations. Diba? Kairak iyan partner na madadamay sinda sa arong sitwasyon. Bihira ang barangay na under BAPA ang walang problema. Pipira naman sana. Kadalasan, partner, kan mga lugar na BAPA ang nagmamanihar kan pakuryente, may problema. Ayan. Pero kung maray partner ang pangungulikta, maray man partner sa mga leaderes, si mga pigbugtak nindong leader dyan sa BAPA partner, eh talaga makakaantos sa Albay Power and Energy Corporation. Ini sa indong mga pigbayadan monthly. Kaya lang talagang nangyayari yan eh. Igwa ka ito, way back 2008 partner. 2008, 2012, kadakol ng barangay ang naputulan. Usually under BAPA partner. Problema na talaga yan dahil dinurulag na kan mga opisyales, itong mga collection, tapos nagtutururuan na partner kung sisay talaga ang liable, kung sisay talaga ang nagkapot kan kwarta. Until such time, nagabos na mga konsumidores partner na under BAPA, talagang sinda na mismo, nagbarangaan na partner kay itong nawawarang kwarta para lang mabalikan ang kuryente. Kadaklan ko yan, tama yan. Kumbaga nagkurukurong tribo na lang. Sige. Pero sabi nga ni iba ganinda, bayad niya kami, pero nata kami nagbabarayad, giraray niya, Ay, kadaklan ka na. nangyayari sa BAPA partner, so kwartang nakulikta sa konsumidores, minsan nadidispalko ka, nagkakapot kan kwarta. Iyo nga na yan ang pigataram ko partner. Ta, Kaya, bata, igwaning BAPA chairman, may BAPA treasurer. Kung minsan ang kwarta, nasa chairman, wala sa treasurer. Kundi kung minsan, nagiging magbata ang BAPA treasurer, saka ang BAPA chairman. totoo yan partner. Nagiging magbata o magkalaguyo, nagkakasabwat mo niyan, mina-check-in dyan sa mga mahal na check-inan, nakakabawas duman sa binayad kan mga BAPA member. Sobra ka na naman, Oo. partner Pero bako may gaboss. Bako Pero ito gaboss. talagang senaryo na araw ka yan. Na talagang nagkakaigwaning kunay Igwa ko kayong itong narumduman, treasurer igwa ko and narumduman, kanya the BAPA president. yaong pa ako duman sa radyong naglalagatob, may nireklamo sa kuya duman, BAPA chairman, bata so BAPA treasurer. Pagkatapos kan koleksyon, pirming sarado so opisina ni BAPA chairman, sa kaso treasurer. Isus, pangyari sa mauma. Nasirip mo niyan, kan residente. Nagiging papa. Itong kinulikta, mga tugang, itong kinulikta kan BAPA, piguhulog ni chairman, sa alkansya ni BAPA treasurer. Pero partner, kairak man talaga ining mga presidente dyan sa sitio anunang. Pira pa bang bulan sinda masakripisyo sa madiklong partner? Kaya nangangapunan kita sa mga BAPA official kan anunang humapon, Legazpi City, kasabay nakikapitan kap, bala ka na. Pero nga ni partner, igo nga ni mga residente na naghapot hapot ini po, hapot. Dahil daw pong pwedeng maginibok an LGU. Partner, matabangan ining residente kan sitio anunang kung paano mabalikan sila ning kuryente, matakudan giraray. Sisay na LGU yan partner, sunanunong danda sa syudad kan Legazpi. Tabangan daw sila. Yan nga nang apot. Apot nga na ito partner. Sa bagay, simple man. Sana kung dahil sinda tabangan kan LGU kan Legazpi, baka si Kung Pido ang tumabang. Ayan. Tabag parahanap ka pakibang matabang. Apo din na si Kung Pido. At saan ta, iranitay ni partner Ayan. kay Kung Pido. Bad lamang sa paagikan sa tuyang programa partner, ining problema kan mga residente dyan sa sitio anunang. Aha. Na anong nabula na, napiga problema ninda, bad lamang day na magaloy partner. Ade, day na antosan tama. pa nin another month ng pagsakripisyo. Yan mga kaakson! Mga kaakson, kung igo ka mo ng komento, reaksyon, ano ang sa indong masasabi? Digdi sa problema kan sitio anunang. Ano tabi sa iling nindo? Ipaabot nindo ang sa indong mensahe. Babasahon mo yan digdi live sa tuyang programa. Partner! Sa pagbubaltayan, siyempre pa, kan tabang ora mismo, mapaura na kita ng papremyo. Maparang kita nin tablet asin ng cash sa pagbabalik yan kan tabang Ora mismo!
pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kampanahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Indo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingon habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang
Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo! Ora mismo, partner. Gig moments ako. Ayan, ang tabayan si Mabel, partner sa Lakwatsa, Albayan. Dapat- Ano? Lakwat sa probinsya. Dapat inarog niya duman sa show sira. Lakwatsa probinsya. Maluya pa so kuyan. So ano? Medyo day pa kumbinsidong maray. Anong gusto mo? So, dapat inarog niya so mga pormada ni Maggie Wilson duman sa show ni Maggie Wilson. Nag-two-piece, partner. Nag-two-piece. Oh! Besa na, pag si Miss Russell na, abangan tayo na pag two-piece ni Miss Russell. Ayan. Paano magiging kaabang-abang itong show ito? Ikaw na naman, Na kung nagkomentuhan ordinaryo man naman. sa nang naglalakwat sa. Ha? Siyempre, probinsya nga ni, sa Kung na- province. Kung arog man sa naka ito, mahiling na sa nakon mga nagalakaw-lakaw dyan. Kaya, partner, ang temang ito, Pag magibo ka probinsya. kaya ng show partner, dapat kaabang-abang. Ikaw na naman. So, may Gusto mo naman kakaibang makailing atraksyon. super Oh. sexy. Ilingon mo, maski nga niligdi sa programa ta, Oh. baluon mo digding nakatrunks kaya ako na nagpo-programa ta, mas dako lang viewers. Ha? Mas dako Sige lang daw. viewers digdi. Music, please! Tapos makuam pati mabiral. Oh. Ilingan ko yan, day pa kita nagbabiral na maray. Taka siday ka pa nagawa, no? O, ikaiday ka pa man. Partner, di mo na ako pagdamay. Ayoko masira ang career ko, partner. Ikaw na sana. Partner, Oh. paano masira ang karir mo na kung sa pamamagitan noon ay nagkaroon ka ng panibagong Survey! karir? Survey, partner! Nagkaroon ka ng panibagong karir. Kasi ganti gula Ili pa. nga si Pading Dante na gula pa. Kung dahil siya nag-arong-arong kayo, today man siyang karir. Survey mga ka-action, gusto nindong mailigan sa kuyang partner na naka-super trunks. Yan. Dahil daw maraot kayo ang partner ang career ta. Ha? Ako sa iling ko, indasa na sa imo. Ako dahil. Baka partner masira ang ano ko. Oy, partner! Seryoso ka? Mga ka-action! Bati mo na kita. Ito sa kuyang ka-partner. Si Dara Francisco Bristol, nakatutok mo niya na pagkahapon. Oy! Shout out muna. Belated happy birthday. Belated to happy 22nd birthday. Sa akin ni Kuya Awe, kaswapo, nagpapabati. Si Arkin Salyao. Belated happy birthday. At pagbati gikan sa imong beloved father. Manuel Salyao. Yan. Karisong ka, partner. Alat ko Mga na. ka-aksyon, sa mga nag-celebrar mga kumpleanyo, happy birthday! Sa mga nag-celebrar kan sa indong anibersaryo, happy anniversary. Anniversary. Ayan. Partner, kaswapon, kung nagigirumduman mo, Oo. ikaw kita din yung beneficiaryong duwa, di ba? Oo. Saro duman, si Julian. So, Bados. Bados na nagdududang magiging kambal. Naki niya na may aki pa siya. Ayan. Na niluko siya. Oo, kan sa iyang Kalab Life. Kalab Life na taga Binanuan, kabarangay mo. Bako, taga Buragwis. Buragwis. Oo. Tapos may saro pa, Sining. Si Paking. Oo. Tapos si Ning, si Maria Teresa Atule. Atule. Ito partner, so may helang man sa kidney. Ano nga ni so bansag kanagom ni Nining, si Butite. Yeah. Diba? Ayan. Yan partner, mga taga-barangay Banyo. Diba? Diyan sa barangay 7 Banyo. Mga ka-aksyon, partner, kasubago, dinarata partner, inibahanta, iningduwa niya itong benepisyaryo kasuudma para magpa-check up. So, pinanindugan mo partner, so nangyari kasudma na... Actually, kasuudma partner, pagkatapos digdi, dinara na duman si Bados. Pinanindugan mo partner, so tinaramta kasudma, basi naman sa kamautan ni Congressman Saldico, na ura mismo ang mga nagdudulog ng kababayan, maaksyonan. Maaksyonan, dinara kasuod, partner duman, alagad may emerhensya, so doktor, kaya binalik ta partner mo niya na pagkaga. Yan. Yan, nadadalan ta. Sige ang ibi ni Julian. Yan, so Bados partner. Na taga-baryada. Yan, labian sa iyang kaugmahan na akala niya sa kahaluyan niyang igwa siya ng mga magagabat na problema, akala niya partner, Ini si permit siyang Julian sulo sa buhay. Nanilan si King. Yan. Yan. Inibahan ta partner, tapos isinagibo ang ultrasound sa iyang dinadarang baby. Pero partner, ano ang pinakamagayon na bareta? Oh. Kambal partner.
Yung baga sududa niya, kambal. Duda niya. Oo. Kaya baga sududa niya partner, baka da kambal, ibang Ay, kumusta pagbabados pala, niya. pagkambal, pag in-ultrasound partner, pirang bayad? Partner, yan, nagulat din kami. Ang ginibo bagang pag-check sa iya, Saro man sararuan man sana. Pero doble si bayad, Takambal. takambal. Ang paliwanag man partner kan technician, 2 beses man daang partner so measurement kan tulak. Gustong sabihin, si King palpak, as in irresponsable, Oo. pero Pero 2 partner. pero maray mag... It's a bouncing baby boy. Si King palpak, as in irresponsable, pero marayan bininukan si Milya. Ayan. Tapos partner, ang labi pang ikinaugma ni Nanay Julian, kasi aside na 2 partner 2 male fetus ang nailing sa sayang tulak partner. Duwang lalaki. Healthy, very healthy Healthy. ning baby boy sa iyang tulak. Kaya iyan partner, nailing mo. So, luha niya partner, naribayan nin kislap ng mata at ngisi. Aram mo yun? Ayun. Diba? Nagkaroon ng pag-asa. Ayan, pigbabasa niya partner, so naging resulta kan sa iyang ultrasound na labi ang ikinaugma ni Ate Julian. Ayun. So, kumbaga itong duwang pasyente kasudma na yung digdi sa programa, gabos ito na si kaso na. Oo. So, yan partner. 'Di ba? Kaya nagianan na siya partner. Si Ringman, si Teresa partner. Oho. Si Teresa Atuli, Alias Ning. alias ning inibahan taman partner. Dinarata duman sa Diagnostic Center para isagibuman sa iyang pagpa-ultrasound. Talagang serbisyong tudo-tudo ang ginibukan Action Co Center. Ayan, yan Kan partner Ako na Bicol, tabang patunay. ora mismo. Patunay yan partner na bako lang hanggang digdi. At talagang partner na hanggang duman sa kahagadan ninda, mapacheck upan, talagang partner na ginigibo yan kang tabang ora mismo Kasi, ni Congressman Saldico. Yan partner ang katugun-tuguni, kabilin-bilinan ni Congressman Saldico, na ang sino mang kliyente or pasyente or nangangaipo kitabang, dapat talaga sumatabangan. Ayan, yan partner, kung maririsa mo ang bado ko, yun, so, kanina lang yan nangyari talaga partner. Dinisinfect mo na lamang yan. Yun na. Yun na partner. Oo. Labi man ang kinaugba ni Maria Teresa partner, so findings, medyo pagbasa niya partner, pag-asa ang nakaihiling niya. Kaya nga ni partner, sabi niya, pagbalik niya sa Lunes sa doktor na nagtao sa iya kan mga requirements, kan mga laboratories, na Uy, kumpleto niya na partner. Ano yung nadangog ko na chismis na grabe ang pagbilib mo duman sa akin ni Julian? Ayan partner. Saro yan partner, base ba kay Julian, sa panganay niya partner na aki, ibaman ang ama. Tapos, Pero maliban sa actually ibang yan, ama, partner, maliban sa ibang ama, i- partner, pag i-atake si Julian kan sa yung epilepsy, iyo ito ang nag-aasikaso. So aki partner na 7 anyos. Oo. Pero partner, dyan sa Diagnostic Center partner, pagluwas dyan ni Maria Teresa as ni Julian, itong badus partner, grabe, pag-asa ang dara. Nadarama. Namatian in the partner. Aramay ni si Julian, kung makakaulay mo siya partner, grabe ang pait Aram kang mo, buhay partner, niya. pag pig-obserbaran ko sa video, hindi ka lang isang ordinaryong host ng programa. Kundi ikaw ay isa na talagang ganap na lingkod bayan. Ayan, partner, parte yan kan sa tuyang sinumpaang trabaho na talagang pag sinabi mong tabang partner, ura mismo, dapat maitao. Kasi pag ang tabang partner na delay, sometimes ang tabang na yan magiging bako na maray na tabang. Kundi anong nangapod ka yan? Sino Perwisyo. yung namatay? Ayan. Naman partner. Base sa chismis. Saro partner, mamundong istorya kasi si Julian, kasubago partner, kinuata siya sa indang harong, tapos nagdiretso siya partner sa BRTTH kasi kasubanggi, kang inatudta siya sa indang harong, may nagtuktok sa inda partner na mga barangay tanod, bit-bit an mamundong bareta, naan sa iyang matuang tugang, so sinundan niya partner na diskwido sa motorsiklo. So, naputolan sa iyang bitis, tapos, duman sa BRTTH, few hours habang pigre-revive, binawian kad buhay, ining tugang na lalaki ni Julian. Grabing maray ang pagsubok. Kaya nga ni, sabi niya nga ni partner, grabe ang namamatean niyang pagbundo, kagabatan sa buhay, pero
dahil nga ni partner dili sa ang tugang niyang ini saro sa nakakatabang sa iya dahil niya nadaarang partner kung sa siya marani pa pero dakula partner an binutasan niyang tataramon na sa tabang kang tabang ora mismo ni Congressman Saldico kanako Bicol partner dugang na pag-asa ang namamatayan niya. Lalo na ngunyan, na nailing niya partner, so resulta kan sa iyang ultrasound, na duwang umboy, an sa iyang burubitbit, an sa iyang dinadara. So nawara sutugang niya pero may kapalit. Oo, dalawa. may kapalit na duwa. Duwang buhay partner na makakaibahan niya, na mapailing sa iya partner, na habang pagpapadakulaon niya da partner, mahiling niya na talagang despite kan mga kagabatan, pait sa buhay, iyan partner na ihiling niya pag-asa na bitbit na dara sa tabang yan partner ni Congressman Saldi asin kan ako Bicol party list. Tama, partner. So, talagang tabang ura mismo. Ayan. Aksyon ora mismo. Tapos para sa mga partner, kababayan dahil pa ta. dyan natatapos partner ng istorya ni Julian kasi pag uli misa sa iya sa harong ninda, Una ko kaya pag nagpo-post ka partner pagtara baka niya ko tapos na sa istorya dahil pa pala nag-agos lang ako partner, talagang namatayan ko Uyan, sisay man yan, partner. Anday ko yan partner bidbid. Basta partner ini, si Julian ini ha. Oho. Digdi sa ibong na screen, day ko pa ito. Ini si Julian partner, pag atod Una misa, ko ito so akin ni Julian. da is 7 years old ang aki ni Julian partner na iyo ang nagiging katabang ni Julian sa saindang paghampang sa buhay. Bago kita magpadagos partner, Lord, ilayo mo kami sa mga tukso. Ayan. Siya iyan partner kan, ayan. Yan ang Facebook account ni Julian. Kaya nga ni partner, yes. Ako ni Julian kung ano ang mga inagihan niya. Yan? Mga inagihan niya partner kang dahil niya pa nabibistado si Mr. Siram. Yan ang Facebook ni Julian. Ayo. Kaya man pala nadurat si King. Di ba? Pero mga ka-action, despite of that, grabe ang pasasalamat tabi ni Julian, asin ni Maria Teresa Atuli, kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido, kanako Madaya Bicol man talaga ang Party List. Facebook, ano? Nata partner. Ha? Kaya nga ni baga, sabi, looks can be deceiving. Kaya dapat, kaya naman, nawara na naman so focus ko sa Madaya iyo. talaga ang Facebook. Nata! Sa balyo kan kita, yaon sa pagtabang. sa ibong kan kita nag-iistorya. Iba na naman ang sa May ibong. mga tintasyonin. Mga ka-action, ang bilog na istorya tabi kan buhay ni Julian. Kaibahan ang sa iyang aki. Madadalang tatabi yan, partner. Abangan tabi nindo mga ka-action. Aba ko pa mangunyan. Bako pa. Aba ko pa Abangan tabi nindo sa aga ang bilog na istorya kan buhay ni Julian asin ni Maria Teresa Atuli. Yan. Oo. Nakaksyon sa tuyang pagwalta, may manggagana ng tablet, may manggagana ng charge. Babasa man kami kan mga comments and reaction nindo pagbalik ta. Ayan, sa pagbabalik yun mga kaksyon, kang tabang, Ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi mata nga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan.
Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo. Gusto sa inyo po sa atin. Dakula ng samuyang kaumahan na mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mountain, sa mga mahiling, mas lalo kami maigos na matawan ako sa tubig na marealisar, na matawan ng itulan para po maikot we want to focus po and we po aluminang piga vision. Ang presenteng sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo! Partner!
Ay, beltada kita sa tuyong program. Oh. Eh, di ba? Nawaraan pirot-pirot mo. Ayan, stretch muna kita. Isod, partner. Sa mga nag-aabang tabi dyan, kan sa tuyang manggaganang ngunyan, sige lang, 1,000 pesos ang gaganahan ngunyan ng pagkaldaw. Hulitan ngunyan, partner, Webes, 1,000 pesos. Pagkatapos, may tablet. Yan. O, shoutout muna kita kay Christian Harris Calleja. Yan. Ang uniko iho ni Christian. With honors, congratulations! With high honors. Wow, congratulations! And kay Kylie Christoph Quinto. Yan. Tugang ni Ryan Quinto, congratulations With high honors. Oy, congratulations man duman sa aki kampadihong ko. Nakaigwa man siya with low honors. Man talaga ay. May high nga ni eh. Pero dahil man sayang subalon. Dahil man. At least may honors. Dura baba lang kinit yan sa high. Ayan. With low honors. Dapat ang mga aki di pigano, di ba? Dapat pero may congratulations. Kasi parang dahil na-deprive, dahil sila nag-ano. Maging high honors yan or low honor, parehas yan honor. Ayan. Congratulations, Tabi, sa mga estudyante ngunyan na nakaresibi ng mga honors. Ining picture na ining sigan luwas, ano may honor pa yan? May award, may trophy siyang duwa, partner. Okay, may trophy. sige. Congratulations, man, Tabi, sa mga completers ngunyan na batch 2021. 2020 to 2021. Ay, speaking of Gwen, kurukuralas yan, partner. May tinurtabuga ako, partner, na empleyado kan. Ay, bako man siya actually kaiwal ko. So, nakikiiwal ka, partner? Bako man. Ano? Galit lang ako doon sa internet provider. Sabi ko naman sa empleyado. Ano yung partner? Letter C? Hindi. D? Hindi. Isa pa. Letter G. P? G. G? Ayan. G? GL. Sabi ko, GL, 5 letters. Sige, 5. Kamo sabi ko, napaka-stricto Tao nyo. ba to? Napaka-stricto nyo maningil. Tao. Napaka-stricto nyo maningil. Pag malate ka, siyempre puputulan ka. Pag galit ka, partner, Kaya dapat on time ka. Ang problema, ang internet nila, napakabagal. Napakabagal. Galit ka? Galit ako, kaya sinabihan ko, sabi ko, ora mismo Nya ko saga, ipaputol mo ang connection dito sa bahay. Ginamit mo na naman. Pero So, binayaran ora ko. mismo. Binayaran ko. Pero iputol mo na. Sabi niya, bakit sir? Lilipat ako sa iba. Sana, anong Napakabagal letter ka niya. lilipat? Sana hindi ako nagkamali. Sana makaskat. Anong letter? Nata, igwa ka ba na experience? Hindi, ako partner, kung abuton mo, letter D ako. Letter D. Ako, yun din ang Ayan, lilipatan ko. you have a good choice. Kasi partner. yung letter D, kahit burn out, meron. Yan. Kahit bumabagyo, meron. Kahit naputulan ka na, partner, may few days pa na may makikita ka Hindi, sa TV. tsaka makaskas man talaga. Yun. Pero yung letter G talaga Whether sinabihan ko. rainy days or sunny days, Tapos maganda uni na. partner ang service. Uni na ngunyan, di abang nagkakapi na kami duman sa kapihan. Sabi sa kuya ni Papa Jan, boss, yan bagay sa tinurtabuga mo. Sa tinurtabuga mo ngayon nakaurong. Ha? Di ako din nata, di ka nagtaramtulos. See, yun, ano, gigibuon mo kung nagtaramtulo si Papa Jer. Sus, magayuno na babae pala sa paratabuga ko. Sometimes talaga, ang mga lalaki, kung magayon pala, hindi mo tatabugawon. Ay, di, tatabugaon ko pa rin. Tatabugaon ko pa rin. Kasi maluya talaga sa serbisyo nila. Dapat partner, whether pangit, whether gwapo, magayon, dahil ka duman partner magbibase. Pero maski magayon siya, maski tuyang- magayon siya, pinaputol ko manggiraray. O yan partner, tatabugaon mo. Yo, Paano mo siya tatabugaon? Paano mo tatabugaon yan? yan. Kuwang ka, ingot ka sa pagpili ng pag-ibig. Dapat ang hinanap mo, hindi katulad dapat ni Teddy. Grabe ka man. Grabe Responsable. ka. Judgmental ka O man. katulad dapat ni Nico, Nataara mo ang pinagdaanan niya. nang hindi ka nilalansi. Nataan mga Kasi Nico. narinig ko ayon kay Nico, na pagkasal na siya, hindi na siya manlalansi. Ngunyan, taday pa kasal, pwede pa. Nalalansi pa. Advice mo yan. Ika talaga, partner. Ay, shoutout muna dyan kay Pading Allen. Na sige ang tanan. Sige ang tanan, partner. Pading Allen Rivera. Good morning. Sige, ano? Tadan. Alam ko na. Nagsasamba siya. Ayan. Sabi niya, nagdadasal siya, na sana, tadan. May mga naagyan nga niya kukan sa dingding mismo eh. Tadan. Shoutout man, uto may saro pa duman. O tapos ka nag-i-eskwela ako, partner.
Ang pinakahabo kong subject, mathematics. Nata. Ang ginigibo ko. You hate math? Yes. Di, kaput-kaput ko yan, libro nakabukas. Siring kaya, pero nakatindido yan. Turugon ako, partner. Ang problema ko, nahuhulog ang libro. Nailing sa mata mo. Ako, partner, ang pinaka-hate kong subject, physics. Ako yan, mathematics. Physics, Gabos na, partner. Gabos na subject na may Alam mo, relasyon sa numero. Ang physics baga partner, may lecture buda, may laboratory. Pag lecture, dyan ako partner pipirot. Pag laboratory partner, okay lang. Yung duman sa likodan kami parte, partner ako. Sa likodan na parte kami. Tas, so ano mo partner? Sige, ang papay-pay. Ang pinaka-paborito kong Diba? partner kang pag-eskwela, pag nagri-ring na sukuan, subel. Recess time. Yan. Yes, talaga. Alata man. Alata man Alam mo ay na ba? kaday ka nag-eskwela ng balon. Suka klasikong pararog, banga kami kan sandwich. Buli ka partner ka na Dai, panahon. bakong buli. Ano? Kundi, yun na nga niya. Likas na talaga sa akin, partner, ang maparaan. Kahit sa isnakan or panangalian. Kahit sa isnakan or panangalian ng mga klasiko, may komisyon ako. Grabe ka talaga. Ang May komisyon strategy ako. mo ka itong panahon, nag-aki ka pa hanggang sa ngunyan iyo pa. Di, kasalan manindang da isinda mag-adal. Di ako, inadalan ko. Alangan man na libre. Ako partner, ginibo ko man ang college ako partner. Siyempre, igwa kita. Di Hindi ka man, nagtitilam-tilam ako kasi kay ito, siyempre, anak ako ng isang Magsasaka. magsasakayaw kami sa bukid. Wala mang, kay ito, pag nakailing ako, itong mga palaman bagang so, mga sandwich spread. Piga niya ako, maurag ang kuha ni classmate. Sana niya ako, magkaigwang quiz ngo niyan. Maurag niya ako ang sandwich ni classmate. pag may ma-quiz quiz, na, babangan ka na. Di, ano ganun? Perhaps. Sandwich. Bangag na. Partner, ano ang mga palatandaan kan elementary na pag igwa ka kayan, mayaman ka, aniling. Pag-igwang, Pag igwa ka, mga sandwich. igamit. Alimbawa nga, Ay, pag di coke, di soft drinks. Ayan, yan. Diba? O, paski duman. So, paski sa balon, pag ang balon, hotdog or spaghetti. meatloaf, ang panira, medyo may kaya-kayo sa buhay. Kasi ako, ang balon ko, balaw, na kinalamansian, or dali sarong na nga, tuyo na nakababaw. ano pa? Ha? Ano pa? Yan pa, may pencil case pa na duwang... 2 floors. Oo. Duwang palapag. Di ba? Pencil case, 2 floors, tapos may mga piggaganyanan pa. Nasamantalang yung pencil ko, walang ang case, kaputol pa. Dahil pagpampura. di Pagkakagat pa. mo pa partner, sudulo kan blapis. Para lang magkaigwa ng Tapos, pampura. ang palatandaan ko ng mga kaklase ko, bago ang uniform. Ayan. So may kaya-kaya. Ako, short ko may luho sa likod. Ano pa partner? Kaya pag nag-agi ka naman sa buli, kukuton. Suragay Kaya ka. na. Tapos pag ang bag mo di trolley. Ayan, 4-wheeler. Di ba? Ang bag ko, partner, na ginamit ka ito. Backpack. Bako! Dahil naggamit ako ka itong, so garo pisnet. Nauso yan ka ito, so garo rin bungan yung kulay. Ayan, so pigalagan pang saod. Yan! Yan lagon yan ang mga libro Yan ang ko. bag mo, libro. Yan ang bag ko. Tapos, kung igwa ka ning raincoat, di ba? Ay, ako dahon. Dahon kay itong pigpapabakal ko niya na mahal. Pag Ano naguran, so garo... Langatong. Bako, so may kwan, elephant, ano yun? Elephant na, so garo galyang. Kaya langatong. Ay, yun na. paman, Yan, partner, saro yan. Tapos pag mais na ka na, di ba? Ang ano ka to, nag-feeding. Anong paborito mong feeding? Nutriban. Dahil ko na inabot. Dahil mo na inabot. Ano na ako, arroz caldo. Aros kaldo. Kayto, tapos kayto partner, may libreng... Ayan. Mayaman pa yan. Pag ang medyas mo, may lace. Oo. Partner, parang tablecloth, sabi ni Miss Russell. Oo. Di ba? Oo. Saro yan. Kusiring pa. Tapos, pag nag-Girl Scout of the Philippines ka mo, partner, O ano man ko niyan ang uniform ka. palatandaan ko ng mga pupils, tios o mahirap. ayun na, di chinelas. May alipunga. Pwede. Ayan. Ang mga kuko, day pigugurupitan. Tama. Ayan. Tapos, Tapos talagang amoy araw. ang backpack partner, may mga pangaran kan, Ang chinilas partner, ang tatak dragon. Saka Spartan. Rambo. Diba? So, Ayan, mga pangmatagalan. Nakarambo. Sa tama ito, partner. Yan mga ka-action dito sa mga restorya. Bati mo nakita kan mga nakantaway ko niya na Sige! pagkakon. Mary Charlene Bedar, Dara Francisco Bristol, Ki Christian, Jonah Fabia. Yan, nakatutok. Mary Grace Mendina, Rienda, Eric Barado, Aida Tinay Azarez,
Aasares, maayo na hapon, sana matawagan pambili ng gamot. Maricel Armero, Mary Grace, Jonna Fabia, Mary Sherlyn Bedar, Alma Barakel, April Broso Sapo. Sige partner, nakulong pa. Mga ka-aksyon, igwa kita ngunyanin maswerteng manggagana nin brand new tablet. Siya si Sherry Macasinag Linjo. Ayan, ano daw ini ni Ma'am Gloria Linjo. Okay, basahin mo ang kanyang mensahe, Okay, partner. sa iyang mensahe maray na aldaw tabi sa Indogabos, lalong-lalo na sa tuyang mabuuton, asin mapagpadaba na Congressman Saldico. Ako tabi si Sherry Macasinag Linjo, naka-star sa Barangay Villa Hermosa. Saro po akong first year college sa eskwelahan Candaraga Community College. Nangunyan ay incoming second year college na. Saro po ako sa naghahagad na matabangan nindo. Maski diit natabang po sana para sa kuyang pag-adal. Ang sa kuyang ama ay saro pong construction worker, kaya medyo po minsan kikulang man kami sa panggasos araw-aldaw. Nahihirak po ako sa sakuyang mga gurang, tanong, igwa pa po klase or online class, suro si mana po nagabayad sinda sa load. Ta syempre po online class, kay puha na pirmi igwang load, tabing makagibo, makapasaki mga activities. Halos oral daw ko pong pigabisita ang sa indong page. Pigiiling ko kung si Isay ang sa indong nagkapirili. Hagad ko man po na sana saruman ako sa indong mapili. Sana po mapansin nindo, ako, buda matabangan ta maski pero paano po, muya ko makatabang sa sakuyang mga gurang, nangunya napundo po sa pagtrabaho sa sakuyang ama. Mabuhay ang sa tuyang congressman asin ang sa iyang programa. God bless po. Ini po ang sa kuyang number. Nagbabaka sakali po na mapili nindo. Ayan. Paano ini makuha ni Sherry Macasinag Linjo. Ayan, congratulations Sherry. Para po ma-receive mo ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Mag-alat ka, may maapod sa imong staff kan Action Co Center. Ayan. Ano ang mechanics partner para manggana parehas ni Sherry? Ayan, sa mga estudyante man dyan na nagmamauat manggana ng brand new tablet, kinakaipuan lang nindong arugon ang ginibon ni Sherry. Nilike niya ang samuyang official Facebook page. Nagpadara siya ng komento kung nata kinakaipuhan niya or mensahe kung nata kinakaipuhan niyang manggana ng brand new tablet. Si Ringman, naglag siya kat pangaran kan sa iyang eskwelahan asin contact number. Asin, nagtag siya ning tulong kapwa estudyante. Asin syempre, dahil niya piglingawan, pig-share ang samuyang live episode. Oy! Kasimple pala at saka napakadali para manalo ng tablet yung mga mahal na estudyante ni Congressman Saldico na gustong matabangan niya sa paagikan mga tablet na ini, lalo na sa panahon kang ining edukasyon mo niya na kakaiba dahil may pandemic. Kamo talaga ang pinaglaanan ni Congressman Saldico, kamong mga estudyante na determinado na makapagtapos sa pag-eskwela. Kaya para sa indong gadget na yan, mula sa puso ni Congressman Saldico, kan ako Bicol Party. Congratulations sa satuyang winner, si Sherry Macasinag Linjo. Asin, congratulations man in advance sa mga masunod pang manggagarana. Aasin mo niyan, partner! Siyempre, may nanggana kita ng tablet, may manggagana naman ng cash mo niyan. Kaya siyempre, sa mga nagpaabot ng komento, reaksyon, ang tabay sa natabi ka mo, ngunyan, mabunot na kita, partner. May wagang garapon! Pasok! Teddy! Ayun. Harap. Ayan. Yan tabi mga ka-aksyon, si Teddy Boy. Basta Teddy! Ready! Ready! Basta Teddy! Beer! Ryan. Basta Ryan, Teddy. Congratulations in advance, partner, bunot! Ayan. Balik ko sa imo, partner. Hali, sa islang probinsya kan. Katanduanes. Katanduanon. Sarong Katanduanon. Ara mo ini, talagang maswerte ba nini? 0948 0948 724 724 3037 3037. 3037. Ayan. Sige. Sa mga taga-Katanduanes dyan na nag-irentra, abang-abang natabi ka mo, tabaka ka mo ining sa muyang piga-apodan. Nakaantabay dyan sa Radyo Oragon. Ayan, congratulations. Maray na pagkahapon. Hello po. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Ayan, ano ang pigigibo mo niyan? Kuya Tabi, ikatutok tabi inyong live.
Nakatutok inyong live. Gatutok? Gatutok. Opo. Gatutok ka. Gatutok. Sisa ining sa imong gauron. Gaistorya. Gaistorya. Hello? Remy. Yan. Yan. Si Ma'am Remy, tapos si Sai. Si Sir Joshua. Ayan. Matibay ka talaga. Isa ining aram niya kung si sayang kahulon. Kahulon. Oo. Ayan. Ano ang sa imong pangaran? JR Tanael po. Ayan. Taga sayang ka, JR. Taga Rizal Baras Catanduanes. Rizal Baras Catanduanes. Ayan, kumusta ang panahon tabi dyan, JR? Ano po? Kumusta ang panahon dyan sa indong lugar? Mainiton. Mainiton. Ay, maukol ba? Uy, sa Manila, JR Mauran. Diyan sa Indo Mainito. Kumusta ang mga abaka diyan sa Catanduanes? Okay pa man? Mga ano uya, abaka. Mga saladay pa ang mga... Saladay pa? Saladay pa. Dahil pa nagtulubo. Saladay pa ang mga abaka diyan. Kulang pa ang gahagot. Dulot ni Bagyong Ruli. Dahil kay Rumi. Dahil kay Bagyong Ruli. Di, wala pang kita dyan, JR, yung mga gahagot na mga kababayan ta. Mae. Ayan. So, apektado ang mga kababayan ta dyan. Abakalero. Ayan. Pirang taon ka na, JR? 13. May girlfriend na. Hindi pa tabi, kay eskwela pa. Eskwela pa, eskwela partner. pa. Pero ka mo mag-iparanghod. Hindi, pa ko ni pangod. Ay, Tulugang. Tulugang. Pira ka mo magtulugang. Tulo tabi. Tulo. Tulo. Pero ika, JR, may kuro-crush ka naman. Maski di ka pang girlfriend, may crush ka naman sa eskwelahan. Hindi pa tabi. Day pa. Si Mama, anong trabaho? Katulong tabi sa Manila. Ay, di mo kaibahan mo niyan. Katulong sa Manila. Si Papa? Wara na tabi, gada na. Ay, Ganda oo. na. Di ka ng ama. Okay. So, ngunyan tabi, JR, nanggana kanin, 1,000 pesos. Salamat tabi. Regalo yan sa imo ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Ayan. Ano tabi ang gagamitan mo sa imo gagamitan, JR, ining ginanahan mo? Pang baka ning mga bagas. Ayan. Pero ang kilong bagas na mababakal man ka ni aday sarong kabangang sako. Tulang mga Dahil mabakal pa man siya ning panila. Kulang pa man kulang pa man sa sarong sako. Okay, Anyway, JR, ano ang mensahe mo kay Congressman Saldico kan ako Bicol Party List? Salamat tabi. Okay. Kay Congressman Saldico. ayan. Yun. Congratulations, JR Tanael. Alatong mo tabi pinapod sa imong staff kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Iyo, JR? Sila tabi. Ayan. Maraming thank you. Bye-bye. Salamat! Yan. Sayo, duwa, toyo. Nakahulon ta Nakahulon ta si JR Ano Tanael. itong sinabi niya nga ni? Ha? Na trabaho? Ano ito? Gagot. Gagot. Gagot itong mga ang L palan. Buda ang R. Katnes. Garael kang liyabe. Mael man ang gaduman buda ma G. Grabe. Ade. So sige na partner tawid ako sarong sentence na Alibo ang bayong. bayong. May bayong kita na po digdi sa tuya, kuro-kuro. Oh. Duman sa kudo-kudo. Yan. Kudo-kudo. Arugan ka. Maski magtaram si partner, mahiling mo, manag-arugan eh. Ganda ka din. I-focus daw kami nito si Mr. Seram. Dali. Dali. May amigo nga ni si Kwang ka ito na, uy, di ko na. Sabihin na muna sa kulo-kulo. Kudo-kudo. Nag-arugan. Turuan ka daw ka. Turuan ko daw ka mo. Sabi sige. sige daw. Turuan nindo kami. Sige. Ayan. Partner! Oh!
Oy, congratulations JR Tanael John sa Paras Katanduanes ha. Ikaansan mo yung maswerteng winner in 1,000 pesos. Giraray mga kababayan, so mga may problema dyan, legal, problema medikal, problema sa mga pang-aapi sa Indo, kan mga opisyal, kapabayaan kan mga agencies de gobyerno, problema sa pamilya, love life, o kung ano pang klase sa Ayan, problema. nanluluyan na kamo sa buhay. Huli kang gagabatan kan mga sitwasyon. Yaon po kami, makakatabang si Congressman Saldi kan ako Bicol Party List. Sa iling nindo may magiginibuan na Action Call Center, Ako Bicol, dahil ka mo magduwa-duwa, magduman sa Action Call Center Facebook page. Partner. Ipaabotan sa inyong mga inagrangay. Paano man kung problema da sa arog ngayon? Ay, gwe dyan. May babasahon ako tungkol dyan, ha? Gusto mo? Ay, habol ka mo yan. Oo. Sige daw. Oh. May babasahon May ako, pahabol ha? da tabi, Director Lear. Sige. O ikan magbasa ko yan, may nag-text sa kuya eh. Do you have partner? Kaya nga ni, sabi mo. Ika na. May nag-text nga ni eh. Dahil ko kaya, basta yan. Ika na. Problema ba kayo ni? Basahan mo na. Ay, yan ang pigasabi ko sa imo. Ma-MTRCB kita kaya partner. Mga kaksyon! Ay, pasalamatan tamo na partner ang sa tuyang mga pag-iriba digdi. Si Teddy. Ang sa tuyang gwapong Teddy alias Ryan. And syempre, si Nico Adilye. Yan. Ang gwapo na stick to one. At saka si Miss Russell. Ayan, ang sexy, magayon, asin matinabang. Oo. I-translate mo na lang. Matulungin. Ayan, maganda. Maganda. Sexy. Sexy. Congresswoman. Siyempre, si Lear, partner, andyan din sa likod. Ano partner, ang nagtatrabaho na pero look estudyante. Oo. Yes, schoolboy. Si Alert and Alive. Pading Allen. Pak! Andyan. Ayan. Lahat Siyempre, sila. si Reggie, ang first nominee ng At syempre, nandito rin mga kaibigan, si Remy Maharut Almoguera Mindrones. Siyempre, nandito rin si Mr. Siram. Ayan. Si Shano Calieja, bago mo malingawan partner, ang technical director na may team lang, pero maputi. Si Kap na magaling sa pustahan. Si Kap. Sinong Kap? Ayan. Si Mark. Si Paul. Pala si Paul ang nagdaog kay Nico at hindi makamove on. Hindi makamove on. Ayan. Yaon man da si Jojo ang saro sa mga piloto na 160 km/h. May padalagan. Daing kurbada. Daing kurbada, puro straight. Bala ka na, maubos mo ang santo. Actually, bako man siya dapat driver kan auto. Ano dapat? Piloto dapat siya eh. Speedboat. Piloto. Siyempre, gabus man tabi na nagdadalan mo niyan. Salamat sa indong paghantabay. Sa agaliwat, magiribahan kita partner kasi inabot na kita kan oras. GIP papalan. Maray na pagkahapon sa satuyan mga GIP. Sina Shira, si Ken, Hannah, Ivy, Jolly. Lahat na. Lahat na kayo. Ayan. And syempre si Ate Marge. Yan, syempre. Partner! Sa pangaran, mga tugang, mga kabarangay ni Congressman Saldico, kan ako Bicol Party List, ang pilantropong congressman na may bulawan na puso, na ang kabautan makatabang, makapag-ayuda, makapag-alalay, makapagpaugma sa mga kapwa Bicolano. Kami po ang sa indong lingkod, ako po ang sa indong kasabay, Mr. Siram Joshua Martinez. God bless Bicolandia, mabuhay! Mga ka-aksyon, ako mantabi, si Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolandia. Maray na pagkahapon, asin, salamat. Entertainment.